Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko dida kan Hesukristo. Aadi na kita ha ikalimang Domingo han Kwaresma. Ako hi Jeanette Fariola Ruedas, miyembro han Social Communications Ministry han Archdiocesan Shrine of Santo Niño, para hanya na han Gospel Power han waray-waray. May usa nga tawo nga hi Lazaro an ngaran. Nagukuhiya ha Betania upod an iya kabugtuan nga kababayin-an, Hera Maria ug Marta. Amo ini nga Maria ang nagbubo hin pahamot ha mga tiil han Ginoo ngan ginpahiran han iya buhok. Nasakiti Lazaro nga iya bugto. Nagpatugon ini nga magbugto nga kababayin-an ngadto kan Hesus nga signon hiya. Ginoo, masakit ani musuok nga sangkay. Han pakabati ni Hesus hini, nagsiring hiya. Diri ikamamatay ni Lazaro ini nga sakit. Nahinabo ini basi pasidunggan ang Dios nga ni pinaagi hito, pasidunggan manliwat an anak han Dios. Hinigugman ni Jesus sira Marta, Maria ug Lazaro. Han pakabati niya nga masakit hi Lazaro. Duha anay kaadlaw an iya ginpalabay san uhiya kumadto. Katapos nagsiring hiya ngadto han iya mga tinun-an. Tana, balik kita ha Judea. Nagbaton ang mga tinun-an. Magturot do. Diri pala maiha nga gin-iibarato ka didto han mga Hudiyo, ngan karuyag mo naliwathan pagkadto? Nagsiring hi Jesus, di ba may 12 ka oras ano sa kaadlaw? Sanglit diri mahipapakdol ang tawo nga maglalakat ha kapawaan, kay nakita hiya han kapawa hini nga kalibutan, kundi mahipapakdol hiya kung maglakat hiya gabi, kay masiruman. Ginsiring ini ni Jesus ngan sinumpayan pa niya pagsiring. Nakaturog hi Lazaro nga aton sangkay, kundi makadto ako hin pagpukaw ha iya. Nagbaton ang mga tinun-an. Ginoo, mag-uupay hiya kun nakaturog lahiya. Karuyag signon ni Jesus nga patay na hi Lazaro. Kundi naghuna-huna ang mga tinun-an nga nagsiring hi Jesus nga nakaturog lahiya. Sanglit ginsumatan hira ni Jesus hinwaray lipod-lipod. Patay na hi Lazaro, kundi tungod ha iyo, nalilipay ako, nga waray ako didto upod ha iya, basi tumuo kamo, kadtua tahiya. Nagsiring ngadtuhan iya mga ikasitinunan hi Tomas, ang gingaranan nga karuha. Tana, bunyog kita nga tanan han magturutdo, basi mamatay kita upod ha iya. Pag-abot ni Jesus, nasayran niya nga upat na kaadlaw nga iginlubong hi Lazaro. Mga tulula ka kilometro ang Betania tikang Jerusalem. Ngandamo nga mga Hudiyo ang kinadto hin pagliaw kanda Marta ug Maria mahitungod han kamatay han ira bugto. Han pakabati ni Marta nga ti arabot hi Jesus. Kinadto hiya hin pagtapo. Samtang han Maria nagpabilin habalay. Nagsiring hi Marta kan Jesus. Ginoo, diri unta napatay anakon bugto kun nakanika pa. Kundi maaram ako nga bisan niya na, iha tagha imo han Dios, an bisan ano nga imo pangaruon ha iya. Ginsumatan hiya ni Jesus, mababanhaw an imo bugto. Nagbaton ni Marta, maaram ako nga mababanhaw hiya ha katapusan nga adlaw. Nagsiring ni Jesus sa iya, hi ako an pagkabanhaw ngan an kinabuhi, mabubuhi an bisan hino nga natuo ha akon. Bisan kun mamatay hiya. Ngan diri na gud mamamatay an bisan hino nga buhi nga natuo ha akon. Natuod ka ba hini? Nagbaton hiya. Oo Ginoo, natuo ako nga amo ka an Mesiyas, an anak han Dios, nga makanhi ha kalibutan. Katapos pagsiring hini ni Marta, binalik hiya ngan gintawag hi Maria nga iya bugto. Waray paabot hi Jesus ha baryo kundi nakadto pa handapit nga ginkatapuan niya ngan hi Marta. Ginhuringan niya hi Maria. Hahani an magturutdo ngan nagpipinakiana ha imo. Pakabati ni Maria hini, binuhat hiya ngan nagdagmit hin paggawas pagtapo kan Jesus. Hinkitan ngan ginsunod hiya han mga Hudiyo nga nakadto ha ira balay hin pagliaw ha iya. Naghuna-huna hira
nga tikadto hiya halubnganan hin pagtangis didto. Inabot ni Maria hadapit diin nakadto hi Jesus. Pakakita niya kan Jesus. Hinapa hiya haatubangan niya ngan nagsiring. Ginoo, diri unta napatayan akon bugto kun nakan hikapa. Hinkitan hiya ni Jesus ngan nagtatangis. Sugad man ang mga Hudiyo nga upod niya. Nabantad aniya kasing-kasing ngan inalpan hiyahin kaluoy. Nagpakiana hiya haira. Diin niyo iglubong hiya. Nagbaton hira. Kadi Ginoo ngan kitaa. Nagtangi si Jesus, sanglit nagsiring ang mga Hudiyo. Kitaa, pagkadako an iya paghigugma kan Lazaro. Kundi an ibahaira nagsiring. Hiya nga nakapakita ang mga matahan buta. Diri bahya takos makapugong han kamatayon ni Lazaro? Kinadto hi Jesus halubnganan kay inalpan na liwat hiyahin kabido. Usaad to nga lungib nga sinadahan hin bato. Nagsugo hi Jesus. Kuhaan niyo an bato. Nagbaton hi Marta nga bugtohan minatay. Naninimaho na hiya na Ginoo kay upat na kaadlaw tikang hiya iginlubong. Nagsiring ni Jesus sa iya. Diri ba nagsiring ako haimo nga hikikitan mo ang gahom han Dios kung tumuo ka? Ginkuha nira an bato. Hinangad hi Jesus nga nagsiring. Nagpapasalamat ako haimo amay ko nga pinamamatian mo ako. Maaram ako nga dayuday ka na mamati haakon, kundi iginyakan ko ini, tungod hini nga mga tawo nga aanhiya na. Basi tumuo hira nga ginsugo mo ako. Katapos niya magsiring hini, ginuliat hiya. Lazaro, gawas nga di. Ginawas an minatay nga inalikusan pa aniya mga tiil han mga dugnit hin paglubong. Pati aniya nawong, nagsiring Jesus sa ira. Hubari niyo ngan palakta hiya. Nakakita han ginbuhat ni Jesus indamo han mga Hudiyo nga nagduaw kan Maria ngan tinuo hira haiya. Kun waray an kamatayon, diri magkakaada hin pagkabanhaw. Han pagbalika han kinabuhi, ini ang nagdudumara han ti arabot nga kamatayon. Didahini nga pagpasabot han kapawa, hi Juan Ebanghilista iginlaladawan ni Jesus, didahan ebanghelyo yana, diin ginlalangan an iya paglakaton ngadto habitanya. Maski nakakarawatiyahin mga notisya nga hi Lazaro in masakit. An kamatayan niya sangkay in mahihinabo para niya ini mahibalik hakabuhi ngan amo ini an gikukusugi ngan hitaas nga senyales nga magpapamatuod haniya kalugaringon nga pagkabanhaw. Hi Jesus maaram kun ano ka maulul an kamatay ni Lazaro ngan ini maghihidabi nga dahan iya mga kabugtuan nga babayi. Kung tungod nga ini matagan hin kalipay nga an kanan ira bugto panlawas mahibalik. Gusto niya tagan hirahin regalo han pagtuo, nga kundiin anuman nga trahedya hin pagkawara o mahibulag nga makakabayog. Pero maara mi Jesus nga mawawara an irabugto, nga igira pagtagan. Didahan kamatay ni Lazaro, amo an magiging senyales han paghahatag hin kadayawan han Dios. Ngan para haiya kalugaringon nga kamatayon, amo an gidadakui nga pagpasabot han Dios haniya gugma nga pagtubos. Ginoo Jesus, didahan paghahatag hanimo kinabuhi para haamon, imo ginbag-o an nawonghan kamatayon, tikang hanwaray katapusan, nga paghibulag, tikang ha Dios, para kami mahitampo, ngadto han amon maghirimo. Amen.